Unauna uribu pulli, urina anakpa upalda yeli, kari una saba tarengno, sinjang deda singaunare, kai ki chelaga sawom ognai, kang chakcha yakun naide haying chakcha khungun tade, kai leiba mafamda numit tai, konjeng kokfaina nom khai nom laga mananganda marum thui. Channel asibu midyang tabiriba singgi mafamda ibonong entertainment na taram na okchari. Paring asida may horol dagi sinthang yay na ngangnaraklaba, chatnaraklaba pauraw sing kara khumjin jaduna pandup naay na nainajari. Tabiresi una uribu pulli. Nauna hugalakliba using na ariba using mo pulli haibani pauraw asina taklibasi. Miyoybana taibangda layrakpa matamda angang oirambadagi ahan oiri. Asigumba ahan oiraklaba matam masida makhoygi masa masu mathang sada nauda sandoraktuna taibang pan asida layrakli. Ahan oiraklaba matamda taibang pan thadoktuna miyoybana mapugi manakta chatki. Asumna mathang kainaba haibasi laklibani. Miyoybana kainaba matamda wai anauba angang singna malemda khungdaraktuna unaba matamda nungaiba phawi. Asumna kainaba kaya satkrabasu unabagi saktam moina lakliba anauba angang singna ahan oiba kayagi thamoibu nungsibagi lipun na punsilla I haibadu tai. Kainakraba kayagi thamoige maichak kokhanduna miyoybagi thamoibu lakadoriba tungi punsi lambiromda pusala I haiba wakhalon asi pauraw asina phongdokli. Urina anakpa upalda yeli. Mari chatpa pambibu uri haina khangnai. Asigumba pambi asina mari chatpana manakta hobu u pambida hektamak mari yettuna howi. Masigi wakalondi miyoybagi khunayda layriba nupa nupi anigi mari asibu tai. Nupi oibi singna maga naksinana layriba nupa oiba singda nungsibagi mari lainaraktuna punsinnare. Asumna naknabadagi polakpa nupa nupi oibagi nungsinabagi mari adu takpa matamda pauraw asibu praman oine taunai. Kari una saba tarengno sinjang deda singaunare. Mamangaidagi hauna lamdam masida layriba maitai nupi singidi fisalon sagi thabakasi yamna maruoiba sinpham ama oine leire. Asigumba sinpham asida sijinnaba changdaba yadraba khulai amadi una saba tareng haibasini. Tarengda langchak chaklaga yongda fi sabagi chatnabi asi maitai nupi oina maruoiba thodang amani. Adubu kanagumbi thabakti suningdabi atanbi nupi singna makhoina thabak suningdabagi mawong adu mina khangkhini haiduna losillaga karisu mara laijadaba bera tauba sunataba fi sabagi khulai oina sijinnariba tarengda taichinnaduna masagi atanbadu losinnaba hotnabasu yawi. Karigumba thabak ama tauba matamda pukning changdrabadi tauriba thabaktu sin kadaba mai paktaba oiduna masi ireng lengdana lairiba thabaktu mana suningdabadagini haibadu phongdokpada ikaibadagi natraga mingonda khanghaningdabadagi sin thabada sijinnariba langchak chaknaba khulai tarengda taisinduna magi thabak suningdabagi atanbagi mawongdu mina khangkhidanaba hotnabi nupi singi masakpu takpada khunaigi chanabi oiduna pauraw asina irai laina phongdoktuna utli. Pauraw asigi yauriba wakhalonga jagoi heitraga sumangda tainai haibasiga manana lawbasu yai. Pauraw asidasu jagoi heitaba amana masana heitabani haibadu ikaiduna sumangda taisinnabani. Kai ki chelaga sawom oknai. Kai haibasi makhong mari panba yengbada akiba phanglaba sahing chaba jiba makhal amani. Mabu thengnabada kananasu nungaina thokte yamna kina khanai. Mabu kiba maktana thengnadanaba handuna chenai. Sawom haiba sa makhal asina amukka hena kaidagi sathiba heli.
ꯁꯑꯣꯝ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯀꯩ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯁꯑꯣꯝꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯩ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ मागा थेंगनदनब थैदुना चेलक्लगा मंगोंदगी हेना साथीब सक्तम अमुक थेंगनबगी अवाब फिबमदु पाउरौ असिना ताक्ले। पाउरौ सिना पिनिंग लेबा वाखलोंदी मियोइबा अखोइना करिगुंबा थबक अमा हाना पाइखतलमलगा मदुबु कीरबनी हाइदुना थादोक्लगा अमा अमुक होंगबा तारबदी हानगी थबकतुदगी अनौबा पाइखतलोरिबा अदुना अमुक हेना खुदोंग थिबा ओइबसु यावी। नत्रगा कनागुंबा मियोइ अमबु थेंगननिंगदबदगी थैदुना चटपा मतमदा अइना थेंगननिंगदुना थैदुना लाक्लिबा मी अदुदगी हेना थेंगननिंगदबा मियोइ अममुक थेंगनबा मतमदा पाउरौ असि हाइनै। मरमसिंग असिना मियोइबा अखोइना करिगुंबा थबक खंगदे मी खंगदे तौरुरेबा अहानबा थेंगनरुरेबा अदुदगी नाथैदुना चटलगा अदुदगी हेना फिबम सोकपा तनबा कीबा वाबा अमा थेंगनबा मतमदा पाउरौ असि हाइदुना ताए। कांग चक्चा याखुन नाइदे हयिंग चक्चा खुंगुन तादे। कांग हाइबसी पाइबा ngamba जीव मचा अमनि। मखोइसी मियोइबा अमदी अतै अतोप्पा जीव कयादगी चिक्लगा मखोइगी मचिंजाक ताले। अदुबु मखोइना चिक्लम्बा मतमदा मखोइगी याखुन ताहौदे। हयिंग हाइरिबा जीव सिसु कोइपाइ पाइदुना लैबा जीव मखल अमनि। मखोइदी अमोट अकाइ मरक्तसु अदुमक तोंगदुना लै अदुगा अरुबा अनानबा मफमदसु अदुमक लै। मियोइबगी चाना थक्नबगीदमक फजना थमलिबा चाक एनसांग अमदी अथुम अहाउ कयादसु अदुमक तोंगदुना मखोइगी मबुक थनबा ngami। असुमना पाइ पाइदुना तोंगलम्बा पोट अदुदा मखोइगी मखोंगी ममी करिसु ताहौदे। मतौ असुमना चाननबा मीदी यामना लैबा चाननबा पोटना खजिक्तंग ओइदुना थुना सत लोइथोक्खिबा मतमदा पाउरौ असि हाइनै। हाइबदी तौरिबा थबक्की मवोंग अदु तुमिन्ना सत कनासु खंगहंदना तौबा थवोंगबु पाउरौ असिना खंगहल्ली। कई लैबा मफमदा नुमित ताइ। कई हाइबसी तमथीबा सहिंग चाबा सा मखल अमा ओइबना मियोइबना माबु थेंगननिंगदे। नुमित तादुना ममसिल्लक्खिबा हाइबसिसु मियोइबददी नुंगाइना थोक्पा मवोंग नत्ते। ngallingay matamdadi miyoibana mit uduna kari kari kadaida leibage haibana chingbadu khangduna isana isabu ngakthok kanthok chabada laina thoi। numit aduna mamkhrabadi karisu tawpham khangdaba awaba haibadu oire। miyoibana thengnaning-daba tamthiraba sa mibu chaba ngamba kaina leiba mafamda lambi lamsang chatpada numit takhrabadi miyoibada akiba awaba amadi नुंगाइतबा हाइबदु खमथेंग ओइ। पाउरौ सिना ताक्लिबदी कनागुंबा अमना अवाब खुदोंग थिबा नंगलिंगैदा हेना खुदोंग थिबा अमुक तासिल्लक्तुना ngakthokpham khangdana awabana langoi chanbabu khanghalle। कईबु कीदुना लैरिबा मी अदुदा अमुक नुमित ताखिदुना ममसिल्लक्पदगी अकीबगी मसक अमुक हन्ना हपचिन्दुना हेना किनिंगाइ ओइबा फिबम अमा लाक्पदु पाउरौ असिना खंगहल्ले। कोंजेंग कोकफाइना नोम खई नोम लगा मनंगंदा मरुम थुई। कोंजेंग कोकफाइ हाइबसी इसिंगदा लैबा जीव मचा अमनि। अतै अतै जीवदी मफम अमदा नत्रगा अमदा मरुम थुई। अदुगा जीव सिमदी तोंगानबा मफम अमदा मरुम थुदे मसागी मनंगंदा मरुम थुई। मनंगंदा पोट पुबा हाइबसी वाई चिन्ना थोक्पा थौदोक अमनि। कनागुंबा मियोइ अमना फनबनी खंदुना करिगुंबा थबक अमा तौरुबा मतमदा मदुगी कानबा महीदी फंगद्रदुना अवाबा ओइननबा मचाक कुम ओइरक्पा मतमदा पाउरौ असि हाइनै। लमदम असिदा लैरिबा जीव मचा असिगी मनातकी ओइजबा मवोंग असिदा येंगलुरे हाइरगा हाइना सकनरिबा पाउरौ असिमकना अखोइगी अहन लमनसिंग अदुनसु मियोइबगा हिंगमिन्नरिबा प्रकृतिगी ओइबा पोलमसिंगबु निंगथीना खंगबी हाइबदुगी मसक्तु उतले। मखोइगी अवाबा मतौदु मियोइबदा पानसिन्दुना हाइनरिबा पाउरौनी।